mirarte como lo hice yo. Morra. Paulina está esperando un hijo mío. ¿Un hijo? Yo tengo que responderle. ¡Es que no me tienes que responderle! ¡No lo puedo creer! Arturo, tú no. Tú no. Simplemente pasó. No fue planeado. ¿Cómo que no fue planeado? ¿Y cómo te puedo creer eso? Con Paulina te besaste aquí en Morelia cuando supuestamente me querías dar celos. Ahora Paulina vive en México en la casa de tu abuelo y una vez fue a buscarte a tu cuarto. Y yo lo sé porque yo estaba ahí. ¡Yo la vi! Eso que pasó fue un error. Una tontería. Algo que jamás debió darse. Nora, no amo a Paulina. A la única mujer que amo. Es a ti. Tienes que creerme, Nora. Te juro que no estoy mintiendo. Yo sé que las circunstancias no ajustan, pero jamás, jamás tuve la intención. Las cosas pasaron así. Sé que no tengo disculpa, que no tengo justificación. Pero tienes que saber que mis sentimientos por ti no han cambiado. ¡Hipócrita! ¡Te burlaste de mí! Pensaba que eras diferente a los demás hombres. Yo me equivoqué. Creí como una ciega en ti y me traicionaste. Nora, por favor, te suplico. ¡Suéltame! ¡Suéltame! No quiero que me vuelvas a tocar en tu vida. Porque destrozaste mis ilusiones, destrozaste mis sueños. ¿Te acostaste con Paulina cuando ya me habías prometido que te ibas a casar conmigo? ¡Qué poco hombre eres! No te quiero volver a ver. No quiero volver a saber nada de ti en mi vida. ¡Suéltame! No, por favor, déjame. ¡Suéltame! ¡Perdona! ¡No me toques! ¡Por favor! ¡Por favor! Quiero ser tuya otra vez y muchas veces y todo el tiempo. Hola. Paulina. ¿Cómo pude ser tan tonta? Siempre hubo algo entre ellos. Paulina está embarazada igual que yo. Pero Arturo jamás va a saber que espero un hijo suyo porque no lo va a saber nunca. Nunca. ¿Nora? ¿Nora, qué tienes? ¿Nora, qué te pasa? ¿Qué tienes? ¿Nora? ¡Arturo me engañó! ¡Leonardo me engañó! ¿Qué? ¡Me volvieron a engañar otra vez! Creí en las promesas de amor de un hombre y otra vez un hombre me traicionó. Nora, no te entiendo. ¿De qué hablas? ¿Arturo te engañó? ¡Sí, me engañó! Me engañó. Es el hombre más ruin y más cobarde. Tuvo que ver con otra mujer y la embarazó. ¡Otra mujer está esperando un hijo de Arturo! ¿Te das cuenta? ¡Suéltame! Quiero hablar con Nora. Ella no quiere volver a saber nada de ti. Ya supimos la canallada que le hiciste. Yo necesito explicarle a Nora. ¡A Nora! Todo lo que pasó. Es que no hay nada que explicar. Qué pena que no hayas sabido valorar el amor de una mujer como Nora. Ya la perdiste. Así es que, por favor, no vuelvas a buscarla. Ándale, vete, lárgate. ¡Órale!
Esa es la maleta de Nora. Te dije que ese hombre nada más te iba a engañar. Pero no me hiciste caso. ¿Puedo pasar? Esa es mi maleta. Vino Arturo. Sí. No quería decírtelo, pero sí. Ese infeliz estuvo aquí. Quería hablar contigo, pero yo le dije que se fuera, que no regresara nunca. Tú ya le dijiste que estás embarazada. ¿Estás embarazada? ¿Estás esperando un hijo de Arturo? Sí. Sí, Leonardo. Voy a tener un hijo, pero él no lo sabe. No quiero que lo sepa. Bueno, quiero hablar con Nora. ¿Cómo te atreves a llamarla? Nora tiene que escucharme. Nora no quiere volver a saber nada de ti, así que ya déjala en paz, ¿me entiendes? Necesito hablar con ella. Este es un asunto entre Nora y yo. Nadie más tiene que meterse. No vas a volver a burlarte de ella. Nora no está sola. Y te advierto que si insistes en buscarla, tú y yo vamos a tener serios problemas. ¡Mira, imbécil! Ni tú ni nadie va a impedir que yo vea a Nora. ¡Eso lo vamos a ver! No te preocupes, Nora. Ese infeliz no va a volver a molestarte. Gracias, Leonardo. Tienes que perdonarme. Te amo. No puedo vivir sin ti. Por favor. Por favor, Nora, yo sé que es muy difícil lo que te pasó. Pero tienes que sobreponerte. Es que no voy a poder, Leonardo. Me engañaron otra vez. Maneras, porque tú sabes que el único y el verdadero amor de mi vida es Arturo. Ahora tú sabes cuánto te quiero, que yo estoy dispuesto a todo por ti. Gracias. Palabra tuya. Y yo me divorcio de Casilda para casarme contigo. No quiero que me vuelvas a tocar, Leonardo. Perdóname, Nora. Yo te amo, Dios. Eso yo te lo he dicho siempre. Tú no eres diferente. Tú quieres lo mismo. Tú quieres acostarte conmigo igual que los demás. Perdóname, perdóname. Yo no debí besarte. ¿O no? ¿No es cierto? Entonces, ¿por qué? ¿Por qué te casaste con Casilda? ¿Eh? ¿Estabas enamorado de ella? No. ¿Casaste solo por dinero? Gisela, dime, ¿la amas? No lo creo. Pero como sacas muchas ventajas de esa relación, te acuestas con ella y no te importa lo que Gisela pueda sentir, ¿verdad? Seguramente a ella también le dijiste que la amabas. ¿Eh? Desde que te conocí, me dijiste que estabas buscando... ¿Cómo? Una rica heredera para casarte con ella, ¿no? La encontraste. Te casaste con Casilda y mírate. Vives como rey sin mover un solo dedo para merecerlo. Todos los hombres son iguales. Todos.
todos mienten. Todos engañan para ver solo por su conveniencia. Dime, ¿los hombres saben lo que es el amor? No, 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 no lo saben. ¿Y sabes por qué? Porque son egoístas, porque son crueles, porque solamente viven para sí mismos, para darse y amarse a ustedes mismos, para cumplirse sus gustos, sus caprichos, sus deseos, sin detenerse a pensar a quién lastiman, sin preocuparse por las ilusiones que rompen y los sueños con los que acaban. ¡Todos los hombres son una porquería! ¿Qué daño tan grande te he hecho, Arturo, Nora? ¿Sabes qué? Quisiera ser otra. Quisiera poder cambiar y poderme arrancar de aquí este amor que siento por él. Cuando lo logre, Leonardo, voy a estar curada. Curada para siempre del amor y de la falsedad de los hombres. Déjame sola, Leonardo. ¡Que me dejes sola! ¡No lo entiendo!